Häerzlech wëllkomm beim Podcast All About Your Money vun der Banque Raiffeisen. Hei geet et drëm, wat deng Sue fir dech maache kënnen. Spueren, investéieren an alles wat dozou gehéiert, ëmmer am Kontext vun dengem Alldag. Op de Punkt, no a relevant. E Podcast fir all déi, déi hir Finanze wëllen an de Grëff kréien. Well schlussendlech ass et all about your money. Haut schwätze mer iwwer eise Beruffsufank an doriwwer, wat mer solle maachen, wann mol déi éischt Salairen op eise Bankkonto kommen. An dofir hunn ech haut e ganz interessante Gaascht bei mer op Besuch, an zwar de Laurent Schweitzer vun der Banque Raiffeisen. Wëllkomm Laurent. Moien. Ech ginn e klengen Intro gären zu dir. Klengen Aperçu, Du hues 2014 bei der Bank ugefaangen ze schaffen, deemools nach am Guichet an der Walfer Filial. An duerno hues de och eng ganz Rëtsch verschidde Beräicher a Filialen och gesinn. Ënner anerem waars de och fir Kreditter zoustänneg. An elo bass de zënter 2023 Gérant an der Filial zu Alzeng. Ass dat e gudden Aperçu mol vum Tiptop, gudden Aperçu, dat ass alles richteg, genau. Perfekt, huh. Wann s de elo dorunner zréckdenks, wou s de däin éischte Salaire krus, gi mer eng Kéier ganz kuerz e puer Jere scho zréck, wat war dat fir e Gefill fir dech, deen éischte Salaire do um Bankkonto ze gesinn, deen éischt, déi éischt Fiche de salaire am Grapp ze hunn? Jo, also éischte Salaire, dat ass schonn cool am Ufank, dat ass, well ech mengen, et ass een et net gewinnt, et huet een e bëssen vläicht scho Salairë kritt, well een an der Vakanz geschafft huet, Minijobs, vläicht déi eng oder aner, ech weess, ech hunn zum Beispill e bëssen Fussball gespillt, awer och ni esou gutt, datt ech wierklech eppes, et ass ëmmer fir Bensinnsgeld duergaangen, mee fir soss, dat ass alt dat. Mee bemol dee Montant ze hunn, wou ee weess, ok, dee kënnt elo all Mount drop an dee steet zu menger fräier Verfügung, ech mengen, dat ass schonn e Gefill vun, esou elo geet d'Fräiheet lass, elo kann ech, jo, kann ech, sinn ech finanziell fräi, kann ech lénks a riets maachen. Dat heescht, Salaire ass scho cool. Definitiv. Wéi gutt hues du dech perséinlech, wa mer elo ganz éierlech sinn, wéi gutt hues du dech mat Finanzen auskannt dee Moment? Wat en denkt, also ech hunn op der Bank ugefaangen, dat heescht ech hunn mech scho e bësse virdrun informéiert, mat Finanzen awer éierlech gesot net net wierklech. Dat heescht ech hu wierklech probéiert d'Basis Basissaachen ze wëssen a Preparatioun eben op d'Entretienen am well ech mech eben an deem Beräich iwwerall gemellt hunn an et ass awer elo wierklech éierlech gesot keng Anung. Jo, Theorie a Praxis ass jo och seelen genau dat nämmlecht. Wéi bass de dann dee Moment praktesch virgaangen? Also praktesch, éierlech gesot, ech hu mer d'Paifi schonn ugekuckt, mee wann ech ganz éierlech sinn, ech hunn et einfach esou geholl, wéi et ass. Dat heescht, ech hunn de Brutto gesinn, dee war richteg, an dann hunn ech halt Netto, dat war eben, sees de, okay, et ass awer top, well et ass awer vill méi Sue wéi déi, déi s de virdrun has. Dowéinst muss ech éierlech soen, ech mengen, déi meescht maachen et esou, datt se et An à la base, bon elo am Nachhinein weess ech och, et ass net schlëmm, well am Endeffekt kann ee souwisou näischt drun änneren. Dat heescht, et hëlt een den Netto esou wéi en ass a muss ee sech elo als Jonken, deen déi éischt Paifiche kritt, seng éischt Salaire kritt, muss sech elo net ze vill Gedanke maachen, well wéi gesot am Endeffekt du kriss dat wat s de zegutt hues an ob s du elo genau weess wat wat ass, mécht am Endeffekt net de groussen Ënnerscheed. Jo, definitiv. Bon, et gi jo e puer Saachen, déi ee sollt egal wéi mol kontrolléieren, wann een dann mol déi, déi, dee Paiziedel am Graff huet. Wat géings de soe sinn esou déi éischt Saachen, déi ee sollt maachen oder déi ee sollt kontrolléieren? Also dat Wichtegst ass einfach de kucken, wat steet am Aarbechtskontrakt, wat gouf mam Patron als Brutto festgeluecht. Ass dat dat, wat och op der Paifi steet? Ech mengen, dat ass den Haapt, den Haaptmontant, deen een am Ufank soll, soll kontrolléieren, ob dat richteg ass. Bon, duerno ass nach, sinn ech an der Steierklass I, also déi meescht Jonk fänken an der Steierklass I un, dat ass, wann ee Célibataire ass a wann ee keng, keng Kanner à charge huet, kucken, ob déi Steierklass richteg ass, einfach fir ze vermeiden, dass do e Feeler gemaach ginn ass an ee vläicht duerno eppes ze vill kritt huet, wat een duerno erëm muss rembourséieren. Bon, ech mengen, de Rescht ass, sinn déi Saachen, déi ofginn, déi automatesch ofginn an déi sinn à la base och ëmmer richteg gerechent. Dat heescht, do muss een u sech elo kee grousse Contrôle driwwer maachen. Ech ka mech nach erënneren, wou ech déi éischt Kéier e Salaire kritt hunn. Ech mengen, ech hu mech zënterhier ni méi esou räich gefillt trotzdem, well jo, et ginn, ginn zimlech vill Saachen of, effektiv. Also tëschent Brutto an Netto ass schonn en Ënnerscheed, mee trotzdem, deen Netto ass dann awer Deen ass schonn zimlech schéin. Ech hat awer dee Moment och ganz vill Froen an och bësse Suergen, sou wéi ginn ech elo vir? Hues du am Gefill, datt d'Leit, d'Beruffsufänger, déi hautdesdaags bei dech esou kommen, sinn dat nach ëmmer déi nämmlecht Froen a Suergen, déi d'Leit och hunn, déi s du vläicht och dee Moment has, déi ech vläicht hat? Esou déi klassesch Saachen, hunn déi sech geännert? Ech mengen à la base net wierklech, well et ass ëmmer Et huet een déi Suen, déi ee virdrun net hat, an et huet een, bon, d'Saachen, déi een haut keeft, si vläicht anerer wéi déi, déi een deemools keeft, mee et huet een ëmmer nach d'Tendenz, ok, ech hu mer dat do elo verdéngt, elo maachen ech mer eng Freed an ech kafe mer dat an dat, ob dat elo, deemools waren et eben aner Saache wéi elo, mee déi Saachen, déi kuerzfristeg Freed maachen. An dann op där anerer Säit déi Saachen, déi, wou ee laangfristeg eppes dovunner huet, wéi zum Beispill, ech soen als Beispill en Auto oder iergendwann eng Kéier en Eegenheem, ech mengen, dat si Saachen, déi sinn et deemools ginn an déi ginn et och elo. Dat heescht, dass elo den Déngen, dass, dass et elo grouss aner Saache sinn, ass u sech net do. Dass natierlech elo huet ee vill méi Informatiounen, respektiv Et gëtt ee vill méi influenzéiert vun der Aussewelt, well eben alles, jiddwereen huet seng Meenung an kann se mëttlerweil, kann een se deelen, dass et, dass ee bemol 100 Iddien op een aprasselen an dat has de halt virdrun net. Verschidde Konzepter ännere jo ni, zum Beispill Steieren. An eng Fro, déi ech mer schonn deemools gestallt hunn, Muss ee vun Ufank un eng Steiererklärung maachen? Zu 99 Prozent net. Dat heescht, en normalen, deen ufänkt mat schaffen, muss keng maachen, ausser wann s de iwwer 100.000 Euro géings brutto verdéngen oder schonn eens wéi Loyer géings kréien, da muss de effektiv eng maachen. Mee 99 Prozent normale Berufsanstieger muss keng maachen. Et ass awer, maach awer eng onbedéngt, well du kriss Suen zréck. Wann s de eng mëss. Du muss och net déi ganz maachen, du kanns den Décompte annuel maachen, dat ass d'Nummer 163. Mat deem kriss de Suen zréck, well du gëss, wann s du am Laf vum Joer ufänks mat schaffen, gëss de sou besteiert, wéi wann s du de Revenu häss vun deem ganze Joer. Dat heescht, wann s du am September ufänks mat schaffen, als Beispill, du hues 4.000 Euro brutto, da gëss du esou besteiert, wéi wann s du 48.000 Euro dat Joer verdéngt häss mat deem Prozentsaz. Du hues awer just 12.000 Euro verdéngt. Dat heescht, doduerch, mat deem Dekont, sees du hinnen, hei, ech hunn u sech net dat ganzt Joer geschafft, si maachen d'Rechnung an du kriss dat, wat s de ze vill bezuelt hues, zréck. Dobäi kanns de och nach verschidden aner Saachen ofsetzen, wéi zum Beispill verschidden Assurancen, wann s de Liewensversécherung hues, wann s de e Bauspuerkontrakt hues. Dat heescht, alles Saachen, déi s de dobäi kanns ofsetzen. Mee den, also dee gréissten Interêt ass wierklech d'Steiererklärung fir dat Joer ze maachen, wou s de ugefaangen hues mat schaffen, well et do dann am rentabelsten ass, well s de am meeschten zréckkriss. Et ass och, wann s du elo, pardon, wann s du elo iwwerlees, ah ech hunn awer d'lescht Joer ugefaange mat schaffen, et ass elo ze spéit, dat ass net de Fall, well du muss ëmmer, wa mer elo 26 sinn, méchs du dëst Joer d'Steiererklärung vu 25. Ëmmer dat Joer drop. Ëmmer dat Joer drop, genau. Ok, da wësse mer do Bescheed. Jo, wärend dem Joer, am Laf vum Joer musse mer jo och iergendwéi mat eise Finanzen awer eens ginn. An ech mengen, ech si warscheinlech do net dat Eenzegt an ech leene mech jo hoffentlech do net zur Fënster eraus, dacks ass am Laf vum Mount geet de Montant, deen een dann do um Konto hat, ganz séier erof an et bleift um Enn vum Mount och net ëmmer dat Rescht, wat ee geplangt huet oder wat een anticipéiert huet. Wéi kann een deem entgéintwierken? Ech mengen, dat ass eppes, wat mer alleguer kennen. Also u sech, d'Revenuen, déi huet ee schnell am Aen, dat heescht, weess ee, wat erakënnt. An heiansdo geet een awer dann op, bon, ech schwätzen aus eegener Erfahrung, op d'Applikatioun an seet een, ah, normalerweis hätt ech awer geduecht, wär nach deen an dee Montant drop, et ass awer manner. Genau. Ech mengen, et ass oft, also wat wichteg ass, dat ass d'Analys ze maachen, firwat ginn déi Suen, firwat sinn do elo méi Sue fortgaang wéi dat, wat ech u sech geduecht hunn. Well dat ass u sech esou en, eng Red Flag, déi muss ugoen, da gesäit, datt s de u sech d'Saachen net genau am Aen hues. Also du muss net Maniaque sinn an all Euro iergendwéi novollzéien, mee trotzdem, wann s de mierks, hei misst esou vill drop sinn an et ass awer e gutt Stéck manner, Da muss ee kucken, hei, ech muss mech eng Kéier domat auserneesëtzen a mer iergendswéi vläicht Budgete fixéieren, fir deene Saachen op de Grond ze goen. Stéchwuert Budget, do ginn et jo och ganz ënnerschiddlech Methoden. Mee wat versteet een am Fong ënner Budgeting, wann s de dat elo misst an e puer Sätz erklären? A wat mécht e gudde Budgeting aus? Also Budgeting heescht fir mech einfach d'Saach aktiv an d'Hand huelen, wou ech fir wat meng Sue wëll ausginn. Dat heescht, huet ëmmer d'Tendenz ze denken, et wär negativ, well ee sech aschränkt, mee u sech geet et drëm, aktiv ze geréieren, fir wat meng Sue solle benotzt ginn. Dat heescht net just fir déi Saachen, déi ech mer elo haut wëll kafen oder déi mech haut glécklech maachen, mee vläicht och déi Saachen, déi mer awer méi wichteg sinn, wat ass an 10, 15, 20 Joer. Ziler setzen, op Ziler hischaffen. Wéi gesäit dat dann am Alldag aus, sou Schrëtt fir Schrëtt? Et ass schwiereg do eng eng universal Reegel drop ze setzen, mee et gëtt déi déi 50 30 20 Reegel. Dat heescht, déi beseet einfach, 50 Prozent si fir d'Besoinen, dat heescht alles wou ech net derlaanscht kommen, de Prêt, de Loyer, d'Assurancen, alles wat si muss, 30 Prozent fir de Fun, alles wat Spaass mécht an 20 Prozent fir ze spueren. Et ass awer, et soll ee sech net op deene Prozentsätz ophänken. Dat heescht, du hues zum Beispill am Ufank, wann s du ufänks mat schaffen, hues de vläicht keng fix Chargen, Dat heescht, da méchs de einfach, da brauchs de keng 50 Prozent fir de, fir de Besoin. Da méchs de einfach do een Deel bei d'Spueren, am Idealfall. Op där aner Säit, wann s de duerno bis däi Loyer oder däi Prêt ze bezuelen hues, da mierks de och deemno wéi, okay, 50 Prozent geet guer net duer fir d'Besoinen. Dat heescht, da setzen ech de Besoin erop an huele vläicht bësse beim Fun a bësse beim Spueren erof. Dat Wichtegst ass einfach, ech maache mer e Plang, ech schaffen op déi Ziler, wou ech finanziell hunn, mëttelfristeg bis laangfristeg, an ech probéieren dee Plang esou gutt wéi méiglech ëmzesetzen. Dat ass, mengen ech, e gudden Aperçu, egal wéi eng Method een do wëll uwenden dann. An deenen 10, 15, 20 Joer geet jo dann och hoffentlech de Salaire e bësse rop. Dat heescht awer net ëmmer, datt mer méi Geld och zur Verfügung hunn. Stéchwuert Lifestyle Inflation. Wat versteet een do drënner? Also dat heescht u sech, Soe mer Beispill, ech kréien 100 Euro Salaire dobäi, datt ech déi bei de Fun-Budget einfach dobäi maachen. An dat soll ech probéieren ze vermeiden, fir eeben och, wéi mer virdu gesot hunn, déi laangfristeg Ziler am Aen ze halen. Dat heescht, wann ech elo fir mech gesot hunn, okay, 50, 30, 20 funktionéiert, dann, an ech kréien 100 Euro dobäi, dann maan ech och déi, deelen ech déi, déi Prozenter no deene Prozenter op. Dat heescht, ech maan 30 Prozent, dat heescht 30 Euro bei de Fun dobäi, 20 Euro spueren ech méi an déi aner maan ech bei d'Besoinen. Op där aner Säit ass et och wichteg, grad am Ufank, wou een nach guer keng Fixkäschten huet, dass ee sech do net un dee Salaire respektiv un dee Budget, deen een huet, gewinnt. Well mir wëssen et alleguer, wa mer eens wou gewinnt sinn, esou vill Suen, also all Weekend gutt iessen ze goen, an deier Hoteller ze goen, fir duerno zréckzeschrauwen, well bemol déi Fixkäschten do sinn, dat ass schwiereg. Wa mer eis awer guer net un dee Lifestyle gewinnen, dann ass et och méi einfach doduerch ze kommen. Jo, definitiv. Mir hu ganz vill verschidden Thematiken elo opgegraff gehat. Wa mer elo missten de Leit ee golden nugget, nennen ech et elo, mat op de Wee ginn, dat heescht eng Saach, déi se sollen, een Aspekt, dee se sollen aus eiser Conversatioun zréckbehalen, wat géings de soen, wat soll dat sinn? Ech géing soen, maach den Ordre permanent relativ schnell, dat heescht relativ net vläit den éischte Salaire, gëff deen aus, maach wat s de wëlls domadder, mee nom drëtte, véierte maach do en Ordre permanent op de Spuerkont an am beschten direkt nodeem de Salaire do ass. Dat heescht, dass dee Budget einfach ewech vum Kont ass, en steet net méi do, gesäit een en net méi, Fix Ausgab. Genau, et ass einfach eng Investitioun an deng eegen Zukunft. Soumat, de Risiko ass ëmmer, et spuert een dat, wat um Enn vum Mount iwwreg ass, an soll u sech, an et bleift ni eppes iwwreg. Dofir, et ass besser, et gesäit een direkt am Budget vir an gëtt een dat aus, wat eeben duerno nach op sengem Pfandbudget iwwreg ass. Definitiv. Zweeten Tipp, Maach onbedéngt deen Décompte annuel, well dat sinn einfach, et ass fir net vill Aarbecht, kriss de awer, deemno wéini s du ugefaangen hues mat schaffen, kriss de awer e flotte Montant zréck. Seet een net nee, gell? Seet een net nee, wann ech eppes geschenkt kritt, genau. Jo, geschitt och net esou dacks, also huele mer et. Mir mir halen ëmmer op mat enger méi perséinlecher Fro, an zwar, Wat ass dee beschte Finanztipp, deen s du jee krus, un deen s de dech nach ëmmer häls? Lief an denge Verhältnisser. Dat heescht, gëff net méi Suen aus, wéi déi, déi s de hues, an am beschten nodeems de däi Spuere mat mat an dengem Budget consideréiert hues. Dat heescht, wann s de als Beispill Kreditter hëls, da maach se fir Saachen, entweder en Investissement an dech selwer, ob dat, ech weess net, e Business ass oder an deng Etüden, oder huel se fir Saachen, déi laangfristeg der eppes bréngen, wéi en Auto, en Appartement, en Haus, mee gëff se net fir Lifestyle-Produiten aus, fir der iergendswéi mat Suen ze liewen, déi s de u sech net hues, well do kënnt d'Quittung kënnt iergendswann. Definitiv. Laurent, villmools Merci fir déi super Conversatioun an all deng gutt Tipps. Sou vill zum Thema Finanztipps fir Jobstarters, wéi dir besser Geldentscheedungen treffe kënnt an nach ganz vill aner Sujeten thematiséiere mer an den nächsten Episoden. All Mount kënnt eng nei Episode eraus, déi der dann op allen bekannte Streaming-Plattformen an och op Youtube fanne kënnt. Abonnéiert iech fir näischt ze verpassen. Merci scho mol fir d'Lauschteren an och fir d'Kucken. Ech freeë mech, dass der dobäi waart a bis nächst Kéier bei All About Your Money, dem Podcast vun der Banque Raiffeisen.